Chigutwa aborokewe korwa seskuru yobubundi ya Kisii Polytechnic nigo bagogo korekana ritko lya rero seskuru yo abaibori abange nigo besokia na wekirana eryo kwene kyo kubekerwa chigutwa kwa bana babo azaba kogo kerege tambukerekyo na kopagania kwene kya maskani chinga kichonsi no nyane kero bakogenda isiko negati abali baba kubekerwa chigutwa nigo baba kwakangambia mono na goteba bana nigo barachikogendera kubeka omukya sekeria esabali eyo nigo tarenge engororo kegima asiba kambya mono gocha sabarokya abaiboli asogosira babere bakoba chinga kichonsi yo muri keto diponasanya norbotyoro nigo mogoko munene gocha sabarokyo be skuru yo bubundi ya Kisii National Polytechnic chinga kibale gochengera na kubikirwa chigutwa ase ogochengera omwako gatano maega yokonyora amaigelio asamareta nengoro kwa Jonathan Nsongo Terek ritko liara rogonde no mogoko asinge njongo bekirwe gutweye ya amasomo na berkingo somo korona chagete mbaka bono na kore gore ni nyasaye ngambya mona asinge njo obeira mona njo korona chagete mbaka bono ngo chikokora asamareta ngoro pulide mwerema na kote kosi ya civil engineering diploma nda no mogoko rero ko graduate no ye jani ya were tough ni kungangana watabono finally at least I've made it nonyana bo lita yo gwetera makongu aho na borokiwa asa masomo nigo babeire bakolemereria yere nchireye mo yokurusia baiboli obosoku hard work pays kyagara no enche karona chagete kozi ena igete katikaberenga kwa moyo egaikera nabona ariko igungonye nuko bwana no gotiganti ke nkora no ene biashara batoli no nyasawo bera monanche na kodre na etire na ndenge expected ya manene isikoga iga kozi ni maeta bange bantegemete isikoga na kodre school so ndaba tenga ati hard work pays na eba kwa kura moyo never give up bono nigo bali no gosemeria gwokugendereria asa matukare bosio chinga kibalia ira yogo chikokoro mukia buna matuka maega ire banyare kwegendereria rituko gocha selinde gore ni nyasaye ngambya mona asinge njo obeira mona ncho korona chagete mbaka bono ngo chikokora na bari bonsi babere bako bago support ngo baira ni ngambya mono mama brother sister na bande bonsi bya basani na bairi ko baira ni ngambya mono ono to kwenda iskari we hoping for the best ega stonyore na kungana maisha bono taweire 3 citizens na kisa chance nitaendelea kwenda mbele masomo inanga mwisho komenta na ywe gati ya baiboli baikira na somo yego ywe nigo bachengera abana babo ase bono baba bolia bagendere gotwara chimbwa chingi ya matuka magega na gwetoma eri banyare gwesira asa matuka abo ankyo abana bande bono iga bali chi school bono iga bagendere gokora omukia kuno mwana ona umia korire omukia paka bona agochugoko akorire na bara batene boronge batene borori bwa boronge basoke ekogero no mogoko monne sana etwarorire muna abana beboyeti na bara wacha kweboyiboigo ani nyasaye agendere kubatugekera yinko reporteria egetaseni kya onambeyemo kya Ndizi TV kurwa seskuru yobobundi ya Kisii National Polytechnic egutukemeye county ya Kisii eliteria nenkoro kwa Dipon asanya